الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou finn gagn, alhamdulillah, lemwa Rajab, ki san dout ena enn gran fazilat a la limier de Koran, a la limier de bann hadith de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Rajab, se enn mwa ki ena enn gran inportans, ena enn gran fazilat. Dan Koran, kan Allah inn koz 12 mwa, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. Nomb de bann mwa dan kalkil Allah Rabbul Alamin, se 12 mwa. Pli devan Allah Rabbul Alamin dir, منها أربعة حرم. Dan sa 12 mwa la, ena kat mwa ki konsidere kat mwa sakre. Ki sa kat mwa la? A la limier de bann hadith, nou konpran ki sa kat mwa la, se Dhul Qa'da, Dhul Hijja, Muharram e answit Rajab. Sa se kouma li paret dan hadith. Answit, Nabi Karim inn koz lor fazilat Rajab espesialman, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa mwa la, Allah Rabbul Alamin inn donn li enn darja espesial, e Allah so Rasoul inn rekomande ki omwin enn zour, enn dimoun li gard roza dan sa mwa, dan lemwa Rajab. Anmemtan, kan nou lie Rajab avek nou listwar, nou retrouv Rajab lie avek enn sertin evennman dan listwar Islam. Pou koumanse par 6em Rajab, ki lie avek Sayyiduna Khaja Gharib Nawaz rahmatullahi alayh. Answit, finn ena sertin bann dimoun zot lie li avek enn parmi bann gran imam de Ahl Bayt, Imam Jafar As-Sadiq radiyallahu anhu. E sertin finn lie Rajab avek enn sahabi, Sayyiduna Amir Muawiya radiyallahu ta'ala. Nou pa, san ki nou rant dan diskision size la, nou pe get li zis kouma sa ete dan lapratik. Answit, lemwa Rajab, lor sa liezon avek listwar Islam, lemwa Rajab lie avek enn gran evennman, oubien enn de pli gran evennman dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, se konsernan Mi'raj. Alhamdulillah, depi dezane e dezane, nou pe gagn lokazion aprann konsernan Mi'raj. E pou aprann konsernan Mi'raj, nou depann lor bann kozri ki bann oulama ti pe fer. Nou depann lor sertin bann liv ki bann oulama inn ekrir, inn met la konsernan Miraj. Nou depann de seki bann oulama inn dir kan zot pe fer tafsir Koran. Nou depann lor seki sertin bann oulama inn explike kan zot komant bann hadith konsernan Miraj. Sa se bann mwayin ki nou ena, li bon dan so plas. Me ariv enn moman done, nou devie, nou kontourn nou parkour. Kan nou analiz Miraj, sa ena enn gran linportans, vreman gran linportans. Dayer, letan ou get Nabi Karim so lavi, apartir laz 40 an ziska ki li gagn so wafat laz 63 an, sa fer 23 bann ane. Letan ou sitie Miraj kot sa ete, ou trouv Miraj li omilie dan sa parkour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim so parkour de 23 bann ane, Miraj pou omilie la. Savedir, avan Miraj, finn ena kiksoz, apre Miraj, finn ena kiksoz. Nabi Karim, li gagn Miraj, ti ena devan li enn sosiete ki ti pe evolie. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li res dan sa sosiete la, mo pe koz sa 23 bann ane la. Enn parti ladan Nabi Karim inn fer li dan enn sosiete ki ti ena enn fason evolie, e nou pou trouv enn parti Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi, li'nn viv dan enn sosiete ki evolie dan enn lot fason. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li'nn gagn Miraj, an realite, li pe sanz sa premie mantalite de bann dimoun la, li pe met bann la dan enn lot mantalite, enn lot rezonnman, li pe met bann la dan enn lot semin. Avan, sa sosiete la ti plonze dan kouf, dan shirk. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn ariv le moman pou met bann la dan enn lot semin, e sa semin la, se sa semin ki nou dir ena ibadat zis pou Allah Rabbul Alamin, apar Allah, pena ibadat pou personn. Answit, ena enn sosiete, pou enn sosiete ki fek forme, pou li kapav progrese, bizin normalman bann prinsip ki ed sa sosiete la evolie kouma bizin, ed sa sosiete la progrese kouma bizin, pou ki ena stabilite dan sosiete la, pou ki sa sosiete la kapav gagn lafors, pou li kapav kontigne parkour pli devan. Ti bizin sa. Miraj ti lokazion kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah Rabbul Alamin inn apel li e inn donn li sa bann direktiv la, sa bann konsey la, kouma pou organiz mousalman la pli devan. Parski lamwatie parkour la inn fini fer, res lamwatie. Kouma pou fer sa? Ki bann pwin ki pou bizin ena dan sosiete la, pou ki ena stabilite ladan, ena lape ladan, ena progre ladan? Miraj ti dan sa kontex la. Malerezman, malerezman, mo redir, mo pe koz depi ofon de mo leker avek ou. Malerezman, mo redir li, malerezman, san ki mo depann lor lanvlop kikenn, lor eloz kikenn, ou kritik, ou eloz, ki pa pou sanz nanye dan mwa la. Ou kritik mwa, ou fer mo eloz, finalman, mo kone mwa, mo pou gagn mo lamor. Ou kritik mwa, ou fer mo eloz, mo kone mwa, mo konsian, mo pou rant dan mo kav, mo tousel. Me mo pe dir ou laverite la. Nou bann dimoun ki fer sa Miraj ki ti amenn solision pou nou bann problem. Sa Islam ki ti reprezant enn solision, alternativ pou sa lepok la. E ziska kiyama, zordi nou'nn fer esklav la vinn enn de pli gro problem. Nou'nn fer sa vinn enn de pli gro problem. Tout long bann ane nou rive mem avek nou pran enn sel zafer, de zafer, nou roule, nou roule, nou roule, met fil, nate, met fil, met fil, ena iliminasion partou, dekorasion partou, ay, laparey mikro drese partou. Letan ou fini sorti ekout sa bann program la, so program nat, so met fil, nate, met fil, met fil, ena, letan ou retourn koumsa lakaz, ou get ou ankor, ou'nn pli pieze ankor. Ou sitiasion pli agrave. Ou sitiasion pli agrave. Ou rann ou kont, mo redir ou la. Mo redir ou, 3 er dimatin, mo portab sone, problem la. Konpran? Semenn pase. 3 er dimatin, mo al dormi 1 er 15, 3 er 15, portab la sone, problem la. 7 er dimatin, call la rantre, problem talak. Kot sosiete la ete? Nou zenn, sitan li egare, ou imazine enn kou, enn dimoun sorti Oumra apre 3 zour, li fini KO avek ladrog. Li sorti Oumra apre 3 zour, li KO avek ladrog. Yer, mo al dan enn sant, bann la dir mwa ena karantenn koumsa pe swiv enn tretman, nou pe fer zefor pou tir zot depi ladan. Nou fer dwa Allah donn sa group la tawfik. Tonbe leve, zot kapav pran ed sa sosiete la. Pran mikro, met enn gran linz, gran amama, gran pagri dan masjid avek dekorasion, koze la, tro fasil sa. Sorti lor koltar, esey tir sa bann zenn ki dan ladrog la. Sannla, ou pou aval, kouma dir, kouma dir, tiana, tiabana. Mo pe dir ou la, tiabana, tiana, tiabana. Pou debark dan pei la, fer mefil ena, ramas inpe larzan, ale, tro fasil sa. Met bann la dan zardin Plinn Vert la, dir, montre bann la, la, sa nou bann frer misilman. Ena ki hafiz Koran, e si li pa 30 sipara, li konn 10 soura, 10 sipara par ker, montre bann la sa, dir bann la, Ouzour, enn dwa, enn tabiz, tir bann la depi la. Dir zot. Dir zot. Nou kone, me sa, ou problem, sa devinn nou problem. Ah, sa nou problem, sa nou bizin demerd nou avek sa. Twa, to debarke, to fer mehfil, to fer kozri, to ramas, kouma dir, 500, 600 mil roupi, enn sel ale, twa, ale, twa. E kan to'nn ale, portab la res kan lot program la. Nou pe atann kan pou kapav debark dan pei la. Kan pou kapav debark dan pei la. Nou problem pe agrave. Nou problem pe agrave, pe ale mem. Pourtan, trezor la, li la. Sannla, li pa enn trezor kase, non. Li aksesib a tou dimoun. Mo pena kiksoz nouvo, mo ena devan mwa Koran. Mo ena devan mwa Koran. Pena tradiksion, pena tafsir, nanye, mo pe met zis Koran an arab la. Get sa leson ki Miraj ti donn ena la. Me nou, nou fer nou Miraj vinn enn gro problem, enn diskision. Nou fer li vinn enn diskision, enn problem. Problem pou donn fatwa koufr, problem pou donn fatwa entel pa sunna jamaat, entel mounafik, entel sesi, entel sela. Apre tou fatwa ki ou'nn done, get enn ti vinn sosiete la kouma li pouri. Ki sa dimoun pa kone la, Vale Pito lao la, ena gro problem lao, sa la pa kone. Sa la pa kone. Me nou masjid, institision ki ti fer pou esey rezoud sa bann problem la, nou pa'nn kapav. Nou pa'nn kapav. Problem la osi, li ladan. Kouma nou dir, ou bien branse. Mo pe dir ou, pran ou seki ou apel finest, finest mobile phone. Pran li, rant lor la, rod soura 24, soura 24, ayat 63. Miraj demin swar, Samem ou tande laplipar dan masjid, Nour wala ayat. Rasoulullah Nour, kalimat Supa Sunna Jamaat. Li pa pe dakor avek sa, samem ou tande la, demin swar. Mo pe dir ou, soura 24, soura Nour. Nou koz Nabi Karim so Miraj, nou koz sa aspe Nour la, pena dout. Me selman, soura Nour, kouma ou kapav oubliye? Soura Nour, kouma ou kapav oubliye dan Koran? Soura Nour, 24em soura, ayat nimero 63. Get ki Allah inn dir laba. Allah dir, "La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da." Pa konsider lapel de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ant zot kouma lapel de ninport kisannla ki zot ena ant zot. Petet ou pa'nn konpran. Mwa, mo apel ou, ou refiz mwa, li pa enn problem. Mo fer enn lapel a ou, ou refiz mwa, li pa enn problem. Allah pe dir, pa konsider Rasoulullah so lapel, so dawat, kouma dir zot dawat ant zot. Pou zot la, si enn pa'nn reponn dawat la, li pa enn problem. Me Rasoul so dawat, si ou'nn refize, mo frer, ou'nn lake dan langaz morisien. Ou'nn lake. An pasan, les mo dir ou. Nabi Karim rant dan masjid, li trouv enn sahabi pe dormi. Nabi Karim inn pas kot li. Nabi Karim pa dir li nanye, li vinn zwenn Hazrat Ali radiyallahu anhu, li dir li, "Eh Ali, get sa dimoun la, vinn leve al leve." Hazrat Ali inn al lev dimoun la. Me Hazrat Ali pe panse ki Rasoulullah inn fek pas devan li yer la. Kifer Rasoulullah pa'nn leve vinn dir mwa al leve? Li dimann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulullah, to'nn dir mwa al leve, mo'nn lev li mwa. Me mo pa'nn konpran, to'nn pas pre avek li, me kifer to pa'nn lev li?" Nabi Karim dir, "Wi." Get sa kestion la. Nabi Karim dir li, "Wi, mo'nn pase, mo pa'nn lev li par expre." Li dir, "Ali, mo'nn dir twa al lev li. Si twa, to al lev li, dimoun la refiz leve, pena okenn guna. Me si mwa, mo ti lev li, li pa ti leve, li ti pou gunagar. La koumsa, mo'nn prefer pa lev li, mo'nn dir twa al lev li." Ou konpran? Ou konpran la ki mo pe dir ou la, la? Sa bann la, personn pa pou vinn dir ou sa. Ou tann sa? Ou tann sa? Mwa ki an deor Sunna Jamaat, mo pe vinn dir ou sa la. Mwa ki an deor Sunna Jamaat. Lapel de Nabi Karim, li napa lapel de ninport kisannla. Ki pou arive? Allah dir ayat la. Mo redir, get through the Holy Quran. Soura 24, ayat 63. Allah dir, "Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwada." Allah li kone kisannla. Mwa, dan nou langaz morisien, mo pe dir ou la. Allah li konn tre bien kisannla parmi zot ras lavi ale trankil. Konpran bien? Kan apel zot ver lobeisans Rasoulullah, ki kote kouma la. Twit, kouma nou dir dan morisien la. Twit. Li ras lavi, li ale. Eski ou pa krwar nou'nn fer Sunna Jamaat vinn sinp? Nou'nn fer tou bann mwayin pou kapav tir dimoun la depi dan sa semin ki ti bizin ete la. Alor donn li, kouma dir, lokipasion. Tel program, tel hazrat, tel houzour, Naji, tel zafer, enn natra, pe ankor la, lot natra inn fini prepare pou li vini, li pe atann kouma li gagn signal. Li pe atann kouma li gagn signal, li pou debarke. Finalman, sa piblik Ahlus Sunnah wal Jamaah la, li pa'nn gagn akse avek seki ena ladan. Allah dir, "Falyahdhari", mo redir li, Soura 24, Soura Nour, ayat 63. Allah dir, "Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwada." Allah dir, "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri." Alor, ki sa bann dimoun ki pe opoz Rasoulullah so lord, ki zot pran gard. Zot fer atansion, ki atansion? Pe met nou an gard pou ki zafer? An tusibahum fitna. Tansion, enn fitna frap zot. Aw yusibahum adhabun alim. Oubien enn pinision doulourez gagn zot. Sunna Jamaat li viktim sa enn. Sitan nou dezobeir a Rasoulullah so lord, e nou angaz nou dan bann kiksoz ki mwin inportan, nou negliz seki pli inportan la, zordi get nou sosiete kouma li ye la. Nou pena ase imam dan nou masjid. Nou pena ase hafiz ki kapav fer tarawi. Nou pena profeser ki kapav donn leson. Nou pena bon kari ki kapav montre nou bann zenn lir Koran korekteman. Nou pena enn bon dimoun ki kapav asize montre Morisien la lir naat korekteman. Nou pe dir bien naat. Sa naat ki nou pe lir la, la, pou bara, nou dir li bara. Pou parye, li dir parye. Konpran la? Pou saya, nou pe dir sayann. Sa se nou nantha Morisien sa. Bon, li pa ena tou zanfan la. Li pa gagn enn dimoun pou montre li sa. Li pa transliterasion, li lir. Laba li ekrir S H A Y A N, li met li Sayan. Me an verite, an ourdou, se Shayan. Shayan. Nou pa mem kapav fer diferans kan nou dir Jahan e kan nou dir Jahan. Li fer diferans. Nou bann zanfan pa kapav fer diferans, parski li pa gagn enn dimoun konvenab pou gid li. E finalman, sosiete la pe dezobeir a Rasoulillah so lord. E kan nou dir Rasoulillah so lord, nou ena li an de fason devan nou. Ena enn, lord Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li devan nou dan form Koran. Allah inn donn li lord, mo a mo, li met sa devan nou, sa se Koran. E ena enn lot lord ki Nabi Karim inn done, me selman Nabi Karim inn servi so prop mo pou exprim sa, nou dir sa se hadis. Mwa, mo dir demin, mo pe dir bien avek responsabilite, pou al masjid, pou tabarrouk, pou fer kelke rakat namaz nafl, pou anvway daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou ekout enn de bann naat ki pe lir korekteman, daroud lor salam, al lakaz, asize, si ou kapav antrann seki mo pe dir ou la. Me pa shamil dan sa bann program par isi, par la, ki kan ou rant laba, subhanallah, mashallah, letan ou retourn lakaz, ou problem res ou problem, e ou problem pli agrave. Get enn kou ki Allah pe dir. Soura la ena plizier lang ki nou ti kapav, oubien nou dir, ena plizier aspe de Waqia Mi'raj, plizier aspe. Pou koz intelektiel, avan mo pe dir ou, plizier aspe de sa evennman. Ena so kote akida, ena so kote sosial, ena so lekonomi, ena so politik, ena tou ladan. Dan soura la, soura Bani Israil, soura Bani Israil, se enn soura ki Allah inn koz Mi'raj ladan, an parti. 17em soura dan Koran, 15em sipara, koumanse par sa soura la. 111 ayat. Diferans ki ena, letan nou rant dan masjid, imam sab li dir, "Subhanalladhi asra." Ankor, la enn Pakistan, kan li dir Subhanallah, li fer koumsa tou. Ou dir Subhanallah, bobo la. Konpran? Me pil pe sofe la, mo frer. Me pil elektrik, li fer koumsa tou. E la, li fer koumsa tou. Li vinn isi, enn bann la, li kas lor mwa. Fer koumsa. Li kas lor. Alor, sa se premie ayat. Subhanalladhi asra bi abdihi. Me sa 110 ayat la, sa 110 ayat ki ena dan soura la, an realite, li montre nou se kwa enn sosiete islamik. Li montre nou se kwa enn fwaye, enn fami mousalman. Li montre nou ki vedir et enn mousalman dan nou lavi kotidienn. Ou konpran kouma mo dir ou la? Li montre nou ki vedir et enn mousalman dan nou lavi de toulezour. Ou nek etidie soura, ena enn zafer ki nou dir, lord, ki bann lord ki Allah inn done ladan. E ena enn nou dir proibision, ki bann kiksoz ki Allah inn anpes nou. Soura la ranpli avek sa. Soura la ranpli avek sa. Kouma ena la? Kouma ena la? Parski nou pa interese pou obeir Allah e so Rasoul, nou pli interese mehfil elektrik. Nou tanbih bann fer a la limier de sa ayat la, de sa soura la. Alor, letan ou lir soura la, petet mwa osi mo'nn fer enn erer, mo'nn al olarz enn kou tro. Nou ena zis 5 minit devan mwa la, zis mo pe donn ou lide. Inshallah, demin swar nou pou kontigne travay la. Si Allah i donn tawfik demin swar, apre namaz Isha nou pou kontigne letid la. Get ki Allah dir. Soura la, li'nn koz, Nabi Karim so vwayaz noktirn, depi Masjid Haram ziska Masjid Aqsa. Inn koz Banu Israil, inn rakont nou, inn koz Banu Israil, e inn koz Hazrat Mousa alayhi salam. Inn koz Nouh alayhi salam, pep de Mousa alayhi salam, Nouh alayhi salam, inn mansionn sa bann la. Ou tourn paz, kouma mo ti dir avan, Allah, li koumanse par responsabiliz nou selman. Se sa ki nou pa fer. Nou bann zanfan, nou pa'nn responsabiliz bann la. Nou madam, nou mama, nou tifi, nou ser, nou pa'nn responsabiliz bann la. Kan nou dir responsabiliz bann la, setadir to responsab antan ki enn mousalman. Antan ki enn mousalman, ki to ti bizin fer? Antan ki enn mousalman, kouma to ti bizin konport twa? Nou pa'nn responsabilize. Koran, sa ayat la, Allah dir, dan enn fason sinp, Allah dir, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Si zot fer dibien, zot fer dibien pou zot mem. "Wa in asa'tum falaha", si zot fer lemal, sa pou zwe kont zot mem. Inn fer nou konsian de nou responsabilite. Si to fer seki bon, to pou benefisie sa twa. Si to fer seki pa bon, to pou gagn pey lepo kase la. Pli devan, Allah inn koz konsernan masjid, inn fer nou konpran linportans masjid dan lavi enn mousalman. Pa pou nanye ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan boukou bann hadis, Nabi Karim inn koz jihad. Ena lot fazila. Me dan enn hadis, kan Nabi Karim pe koz konsernan bann dimoun ki Allah pou donn zot lonbraz so arsh, dan sa set kategori dimoun la, enn ladan, ou kone ki Nabi Karim inn dir? Nabi Karim dir, "Shabbun nasha'a fi ibadatillah", enn zenn ki so zenes inn pase dan ibadat Allah. Setadir enn zenn ki so zenes inn pase dan lobeisans Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou pa'nn responsabiliz nou bann zenn, 40 zenn, lapo, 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 kouma dir, lapo poul, 40 zenn, zot pe swiv tretman dan latonb dan lapo. Parski sa zenn la, avan ki li rant ladan, premie fo pa ki li fer, li detase avek masjid. Li detase avek masjid. Lerla, Nabi Karim dir, dan sa set la, enn, se sa zenn ki so zenes pase dan ibadat Allah, e deziem, Nabi Karim dir, "Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid", enn dimoun ki so leker res atase avek masjid. Zordi nou masjid inn devide. Nou masjid inn devide. Si li vini osi, kouma imam so latet ankor par isi, be dia la so enn lipie fini rant dan sa. Wi, imam so latet ankor koumsa la, li so lipie fini rant dan sa. Dan tahiyat la, li pe gete kot savat la ete la. Se sa seki nou pe viv. Allah Rabbul Alamin, pli devan li koz Koran, "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Sa Koran la pe gid zot pou enn semin ki meyer, ki pli ferm. Li koz Koran kom enn gid ki inn arive zordi. Nou tourn ledo avek Koran. Mo redir, ou nek reflesir, Zanvie inn pase, fevriye pre pou gagn lamwatie. Ou reflesir enn tigit dan enn mwa edmi, komie zour finn ena tilawat Koran dan ou lakaz? Reflesir. Reflesir enn tigit, komie zour vreman ou bann manm de ou fami inn asize fer tilawat Koran kom tilawat Koran. Nou detase avek Koran. Ouver Koran la. Ouver Koran la. 21em sipara. avek Nabi Karim, me atraver li, mesaz la destine a nou. Kone ki Allah dir? اتل ما أوحي إليك من الكتاب. O mo mahboub, fer tilawat depi liv seki to'nn gagne kom wahi. Setadir fer tilawat Koran, enn. وأقم الصلاة, e etabli namaz. Tilawat Koran e namaz. Tilawat Koran e namaz. Zordi, tilawat Koran, jalal, namaz, fini mo frer. Kan nou perdi sa de kiksoz la, be nou pa'nn benefisie seki nou ti kapav gagne avek sa de kiksoz la. Allah dir, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Parski namaz, li pou anpes zot tom dan bann move semin. Nou negliz namaz. Nou detase avek masjid. Nou negliz tilawat Koran. Sa mesaz la, li dan sa soura ki pe koz Miraj. Bann ba kitab mebniya, amo bann kantite de la, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bann frer, salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. E li ti anons bien rapid, e inshallah, apartir sa dimans la, e tou bann madam, li koumanse par madam imam, imam Samson la. E li koumanse par 10h30, a 10h, 11h30, bann madam, bann zenn fi, bann madam ki lakaz, ki laba, tousa, ki vini. E tou vini, aprann kouma lir Koran, sirtou kouma Kari Sahab dir ki Koran enn zafer tre inportan, ziska ler, ziska Mubarak Kamal osi pou inportan. E bizin aprann lir Koran avek tajwid, sirtou Imam Sahab so madam enn hafiza, hafiza Koran. E pou sir e sertin ki bann madam benefisie boukou avek li. E dezieman, apartir demin, inshallah, nou pe selebre nou Miraj, e apartir apre Isha. E a sa lokazion la, nou pe met enn bwat pou kontribision bann ki vinn, bann shir, bann se Lasiri ki vinn pas par tranbleman de ter la. E pe inport ki som, nou pa dir neglizab, 10 roupi, 50 roupi, 100 roupi, konbien ena, apartir demin, nou fer enn ti kontribision. Parski enn kontribision, li tre inportan, sirtou bann ki dekal, bann zot, inshallah, e sirtou bann zanfan ki laba, nou pe trouve lor internet, kouma zot pe pas sibir sa bann preser la, pena linz, pena manze, tousa. E la, pena 41 000 mor ki arive. E savedir apepre 5 milion ki pas par sa leprev la. E sirtou, mo met enn kontribision, sa kouma enn ti anekdot ki ti aprann avan, e ti pran enn ti minit. Kot bann la ti pran Ibrahim alayhis salam, Ibrahim alayhis salam, ti zet dan dife, Namroud ti zet dan dife, gran dife, de kilomet kare. Kot sa ler la, enn zwazo vinn ramas kelke gout delo dan so lame, li al zet dan sa dife la. Madam pe dir, sa ti gout delo la, kouma pou tegn sa dife la? Li dir, non, pa inportan gout delo la, se zefor ki mo'nn fer, inshallah, zour Kiyamat, Allah pou rekonpans mwa pou sa gout delo ki mo'nn zet dan dife la. E koumsa osi, zot kontribision, pa get konbien zot pe mete, kontribie zenerezman, inshallah, nou pou avoy sa kas la dan Latirki. Salam aleykoum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، الذي أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، هذه الأيام أيام شهر رجب، ولهذا الشهر فضل عظيم، كما ورد في حديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا الشهر يذكرنا حادثة عظيمة من سيرة حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. فهذا الشهر يذكرنا الإسراء والمعراج لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فإن الله سبحانه وتعالى يتكلم عن هذه الحادثة في كتابه المجيد، فيقول الله سبحانه وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. فيا أيها الإخوة الأعزاء، هذه الآية هي الآية الأولى من سورة الإسراء أو سورة بني إسرائيل. فماذا للآيات البينات الباقية من هذه السورة العظيمة؟ واعلموا أيها الإخوة الأعزاء أن هذه السورة تتكلم عن المسجد، تتكلم عن القرآن، تتكلم عن البيع، تتكلم عن التهجد، تتكلم عن كل شيء يهم المسلم في حياته اليومية. أيها الإخوة الأعزاء، علينا أن ندرس هذه السورة العظيمة ونأخذ دروسا من هذه السورة، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا صالح أعمالنا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين، لا سيما على أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وعلى الإمامين الحسن والحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى عميه المعظمين عند الله وعند الناس، المطهرين من الدنس والأرجاس، أبي عمارة الحمزة، وأبي الفضل العباس، وأبي الفضل العباس، وعلى تمام العشرة المبشرة، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارحم أمة حبيبك المصطفى. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. اللهم اهد شبابنا، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا واعتدلوا صفوفكم يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه، وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم، وإن عدتم عدنا، وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا وأعتدنا لهم عذابا أليما. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آمين، آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، حبيبنا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله. اللهم ربنا أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف كل مريض. اللهم